Yang kami hormati keluarga besar Bapak Saibul Hajat, Bapak Kumi sekeluarga. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Juga yang kami hormati aparat kepemerintahan, Bapak Lurah beserta jajaran-jajarannya. Yang kami hormati para undangan yang jauh maupun yang dekat. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, juga tak lupa yang punya wilayah, Bapak RW, Bapak RT beserta para linmasnya. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala karena pada kesempatan malam yang berbahagia ini, dalam cuaca yang cerah, mudah-mudahan secerah hati kita sekalian, kita masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam lingkungan Bapak Saibul Hajat, yaitu Bapak Kumi sekeluarga, dalam rangka Walimatul Arus. Kebetulan malam ini adalah malam mangkat, besoknya dangdut. Para hadirin sekalian, mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, wabil khusus keluarga besar Bapak Saibul Hajat, kedua mempelai kita sekalian, selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala, sehingga senantiasa kita selalu diberikan kesehatan, keberkahan, keselamatan. Juga mudah-mudahan kita selalu diberikan kemudahan milik rezeki, juga selalu dalam keadaan sehat, amin. Tak lupa juga kita doakan bersama-sama kedua mempelai yang sedang berbahagia, mudah-mudahan dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawadah, warahmah, kelak diberkati putra dan putri yang soleh maupun soleha, yang berbakti pada nusa, bangsa, agama, juga kepada kedua orang tuanya, juga membanggakan kedua orang tuanya, amin. Digampangkan milik rezekinya, dipanjangkan jodohnya, juga dijauhkan dari mara bahaya, amin amin ya robbal alamin. Para hadirin, pada malam ini kami dari rombongan Wayang Kulit Mekarjaya yang kebetulan punya kenangan di kampung ini. Dulu, waktu dulu saya mau main kampung ini, mobil saya nyeruduk tembok sampai habis pisan, tapi sekarang bisa. Jadi sampai kapan gini saya kenang di kampung ini. Juga para hadirin, pada malam ini alhamdulillah kita juga direkam oleh Radio Irma 96,1 FM dan nanti akan disiarkan pada malam Minggu. Sekaligus acara pada malam ini juga disiarkan langsung atau live streaming oleh YouTube Kembang Eceng. Jadi yang punya HP silakan di subscribe, diketik YouTube Kembang Eceng, KEMBANG ECENG, Eceng, Kembang Eceng, siaran langsung dan bisa kita saksikan bukan cuma malam ini, besok-besok juga akan disiarkan di YouTube. Dan bagi para penggemar lagu, alhamdulillah yang udah hadir dari Bojong Menteng, dari Pasar Capi, dari Jatiluhur, dari Bojong Sari, juga yang punya wilayah Bapak Dewi, Bapak RW Karmin, dari tadi, dari siang tangannya udah nggak lepas-lepas dari kantong, kantongnya dirogoh terus. Dia lagi ngerogoh kantong, bininya ngikut ngerogoh juga. Alhamdulillah banyak hiburan, banyak rezeki. Pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Bang Bang Jakat Relu. Ceritanya Bang Bang Jaka Prelu juga apabila ada kesalahan baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wayang udah mulai juga, ibu-ibu yang menandak nanti silakan. Kita hiburan. Sukma yang padang raga. Pada para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang kunjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengacikan panca duria panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Braja Wisesa amarah luar masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rok sirap kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak kuana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Ana ceraka wetan data sawala kidul mangka batanga lor pada jaya ngekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat rata tua tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sukap datapitan ananggih nangkri pundi ingkang kaeka abdi dasa nama purwa eka sawiji adiwong ngaluwih dasa 10 nama jenengan purwa iku wiwitan. Senajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa, kata ingkang samya angka nararas boten wonten kados negara Astina bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja Negara Astina Prabu Duryudana Destarata Putra duduk saking kursi gading gilang kencana. Di hadap Wikudarna selaku guru besar sekaligus penasihat Raja Negara Astina Purwa. Juga yang kedua Dursasana adik kandung Prabu Duryudana. Yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan banyaknya musibah, banyaknya bencana yang menimpa negara Astina Purwa. Sekaligus Prabu Duryudana mendapat petunjuk apabila dalam perang Bratayuda ingin ada keunggulan atau kemenangan, mesti ada yang ditumbal di negara Astina Purwa. Inilah istana negara Astina Purwa. Gemuruh biar istana kerajaan dihias mas inten jumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Astina yang disebut subur makmur adil kemahri pare perapiloh cinawi murah sandang kalawan pangan. Ramawi Kudarona Rama Guru. Ada Wikudarona anggit. Jangan enak tenang di negara Astina Ramawiku. Siap, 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 siap. Adik kakang Dursasana. Ada kaula Dursasana kakak. Coba segera hadir rai. Siap, siap, siap. Wikudarona hampura apabila ada kesalahan angger sinuhun Prabu. Katrima Ramawiku. Salah matong baro sifatnya Ramawiku. Saya juga kalau lagi salah masalah, mari kita saling hampura, duduk dulu Rama Guru. Makasih, makasih, makasih. Sini nih, sini nih. Emang nggak nyampe? Kau Dursasana kakang hampura. Sama-sama duduk dulurai. Tali, tali. Sana. Lu nyari tali dulu, nyari tali. Ya mau ikut duduk angin duduk. Wayang si kudalang jalma hirup asa ini Gustina. Bang Sain Pasar Kecap, Pak Acep Darto, Pak RW Karmen. Gumelar di alam dunia Asain pasar kocak tiap Yang lagi nonton YouTube, Bang Nandar dari Bandung juga hadir, Bang Hadir. Gumelar di alam dunia Asain pasar kocak kepayunan Kepayunan. Asain pasar kocapi anu mana bayar bayar. Bang Manin Muara, Bang Otoy juga, Bang Majan juga hadir. Jadi masih dari masih Ali berapati Ari jadi lama lalira gede ulaga jor-joran. Seni budaya wisata Indonesia di zaman ini kita bebas berkarya, para pemuda, mari kita bersama. Sri tinuning pasewakan busana maneka warna serba kapuspitan miang pajrah ing sarwarukma miang pajrah ya sarwarukma ya sarwarukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di istana kerajaan negara Astina Purwa. Sang Nalendra Praja negara Astina Prabu Duryudana dihadapi Kudarona juga Dursasana. Yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan persiapan menghadapi perang Bratayuda. Juga banyaknya musibah yang menimpa negara Astina Purwa. Bingungnya Prabu Duryudana. Bersuara Prabu Duryudana, Ramawiku, Rama Guru, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Ramawiku di hadapan diri saya, Rama Guru. Juga bagaimana keadaan Ramawiku, sehat? Karena doa dari Anggir, keadaan Wiku Darona sehat, tak kurang suatu apapun, Anggir. Sehat banget dia. Cuman karena emang faktor cuaca ya mah. Iya. Hujan juga kadang-kadang gak ketahuan. Penter tahu-tahu beretak beretak beretak. Kadang-kadang teduh tahu-tahu cerah. Alhamdulillah malam ini mah kita dikasih cuaca cerah. Dan mudah-mudahan besok juga cuaca terang, cuaca cerah, ya man, biar Bapak Saibul Hajat, Bapak Kumis dapat melaksanakan hajatnya lancar tanpa ada gangguan, tanpa ada halangan. Kalau kata si Saman teh tamu yang diundang, yang gak diundang datang, yang datang yang punya duit bawa duit, yang gak punya duit bawa beras, yang gak punya beras bawa emas. Kalau punya, yang gak punya emas utang. Iya. Kalau kondangan utang. Ih, yang namanya kondangan memang kadang-kadang gua mah nggak kenal ini, taruh anu ge nggak pernah ketemu, nggak kondangan, di rumah dia mah tahu-tahu besok ada yang hajatan, duduknya deket dia bisa. Iya. Pede banget kita makan pisang ya memang. Biasanya nggak pernah ketemu, kalau nggak kondangan mah suka ketemu. Iya, benar juga sih. Kadang-kadang kepapakan di jalanan. Kadang-kadang kepapakan di jalan. Ajakin ngobrol lagi. Sebab yang namanya rezeki menyeng kuasa, yang ngatur tong boro sifatnya yang rajin kondangan, yang rajin nyawer. Kadang-kadang yang nggak yang nggak nyawer, nggak kondangan juga ada hiburan disebut-sebut sinden pura-pura nggak denger. Waktunya nggak punya duit, ada yang kuat nggak ngopi-ngopi aja. Rezeki mah yang kuasanya ngatur man masing-masing juga ada yang ngedoain. Sinden juga pan manusia, kalau kebangetan orang nyawer mah murun didoain biar lancar, biar gampang milik rezeki kita. Kan yang namanya manusia atau bersifatnya kondangan man ada yang kematian gak nyelawat acan ada. Giliran we ngopi di siang sana banyak kopi, di tetangganya juga banyak kopi, pengennya ngopinya ke Sanggar. Terus padahal mah tetangganya mati nggak nyelawat aja. Sebab pintu berkah mah ada jalannya mah. Masing-masing juga ada jalannya. Apa yang kuasa kurang apa coba yang maha kuasa, apa juga ada di hadapan yang maha kuasa. Emang dia yang punya duit, dia yang punya pangkat, dia yang punya kelancaran, dia yang punya. Tinggal tergantung caranya kita supaya lancar permintaan kita, doa kita dijabah pada yang maha kuasa. Jangan lupa ngedeketin diri pada yang maha kuasa. Tuh. Kalau kata Dalang Endi teh mah kudu takwa. Apa artinya takwa? Takut pada Yang Maha Kuasa dengan menjalankan segala perintah-perintahnya, menjauhi segala larangan-larangannya. Dah. Ya, paman juga malam ini mah bener. Sebab paman mau berangkat. Iya. Iya, hati-hati di jalan. Udah jangan segala beliin rokok. Ada kentut, Dut. Kalau habis dapat order mah. Bisa beda dah. Ia percaya pada Riomawi Kudarona Rama Guru, cuman yang namanya udah tua mapan sesehat-sehat ya mah. Ada aja yang dirasa, segala kaki le gampang sama kesemutan, pinggang nggak pugu-pugu enti kerasa, boro-boro sifatnya lari dari duduk kita mau diri juga lebih kuat nendeng. Namanya udah tua mah. Tuh rambut pan yang tadinya hitam sekarang udah putih, tiap-tiap kita juga udah ada teguran. Udah ada surat teguran itu kalau kata Lima. Kulit yang tadinya glowing kata orang sekarang teh ya. Yang tadinya mulus sekarang udah mulai pada keriput-keriput. Udah para reot udah. Udah pada para reot ya mah. Udah kayak ancok. Ada lagi sih sama kata kita para reot, kata dia udah kayak ancok. Apanya yang kayak ancok? Kalau buat nadang kok. Dah. Ama lupa rada gampang. Kata kita kali bini kita nggak taunya bukan. Namanya udah tua gampang melupa. Kalau sering buat ngomelin Itu mah namanya bukan lupa, Bang. Emang? Itu mah namanya ceriwis. Lu pernah paman saking lupa mah. Iya. Kata paman kali bini paman, paman bawa-bawa, pantes dibawa-bawanya rasanya enteng, wangi, ongkoh. Rasa ya. Nggak taunya dia bini tetangga. Tahu tuh mau bini diawet. Lupa mah boleh, mana panjangan lagi sifatnya itu kita puasa wajib aja yang emang yang namanya wajib dijalankan mendapat pahala, ditinggalkan mendapat dosa. Kalau lagi lupa mah boleh kita makan. Boleh. Piring juga nggak jadi masalah. Oh, lupa mah. Namanya lupa. Orang lupa kan kagak ingat. Dah. Dedengeran rada kurang, leliatan rada murang. Apa-apa itu masih sifat alami. Iya, itu mudah. Yang tadinya kita makan tembang pakai jaket nggak ngapa-ngapa, sekarang mengedadak gatel. Namanya udah tua. Dari itu kan ikan jaket kesukaan itu. Kesukaan paman ngejaket cuman ada di Kiang sana, Ranggan tuh yang ada. Salah ada yang hajatan juga ada yang tembang pakai jaket. Tuh. Benar. Iya syukur kalau emang sehat meramawiku. Adik kakang Dursasana Rai. Karena doa dari kakang Prabu diri kaulah sehat tak kurang suatu apapun kakang. Ada apa kakang panggil diri kaulah? Ramawiku juga adik kakang Dursasana. Ya makanya dipanggil pada hari ini disuruh datang juga banyak hal yang ingin saya sampaikan. Pertama, antara Pandawa dengan Kurawa mau nggak mau udah menjadi hukum dari yang kuasa, bakal terjadi perang Bratayuda, perang besar antara Kurawa dengan Pandawa. Ya kalau menurut takdir petunjuk bahwasanya pihak Kurawa bakal dapat kekalahan Ramawi. Jangan percaya sama hitung-hitungan yang begituan ya. Zaman sekarang mah yang penting mah kita berusaha. Da masa kita saudara 100 Pendawa mah tibang 5 kita kudu keleh. Ini 100 sama 5. 100 sama 5 masa kudu keleh yang 100 nggak masuk di akal, itu mah hoak. Tuh. Selagi masih ada Werkudara di negara Astina, tong boro sifatnya musuh yang kelihatan penyakit apa, di mana-mana banyak penyakit, di negara Astina mah nggak ada penyakit. Orang pada kena Covid udah. Gunung di mana-mana pada meleduk, di negara Astina mah kuat, asal paman longok ya, itu gunung mau bebangkis nggak jadi. Iya. Udah meletak mingkem lagi. Udah meletak kuat mingkem lagi. Iya. Iya. Itu gunung ada yang meletak. Mau meleduk. Paman mah borok-borok gunung apa aja yang meletak, asal dilongok yang mingkem. Iya. Lah, ilmu paman teh cuma di negara Astina mah disebutnya juga dangiang nih. Nah, juga dangiang emang. Orang-orang mah nggak ada yang sifatnya tempat tidurnya banyak ancak, banyak sajen, tapi Rama Werkudara mah di tempat tidurnya ancak, sajen segala bekakak kayak. Iya. Lah, dia mapan tidur kayak pakai pendupaan. Dah. Telur mentah, telur mateng. Telur mentah, telur matang. Pendupaan masih hidup dia mesti tidur. Bagus. Mulutnya sepagi dikremot. Iya, telur mentah. Dah. Orang-orang mah nggak ada yang disajenin, cuman ini. Iya, saya. Ia percaya ngan ada petunjuk dari Yang Maha Kuasa Rama Wiku. Apa petunjuk yang perang Bratayuda kita bakal jadi menang, Pandawa lima bakal jadi kalah, satu persatu bakal jadi gugur, asalkan dan negara ini ditaruhin tumbal Rama Wiku aja. Berapa puluh ribu kebo yang kudu ditumbang? Dipakai tumbal. Berapa ratus ribu ayam yang kudu dipotong? Benar. Dua kandang, tiga kandang. Bukan binatang ini yang jadi persoalan. Yang kudu ditumbal di negara Astina Purwa anak Ki Lurah Semar Badranaya yang bernama Dawala aja. Jadi kudu ditumbal sama si Udel, yaitulah Rama Wiku. Gampang, gampang. Mudah. Iya. Rasa diri kaulah jangan sembarangan, ada sebab si UU Udel biar kelihatan kayak gitu, anak Semar Rama Wiku yang sakti, yang banyak ilmunya. Kata orang Semar ilmunya banyak juga. Kalau kata Wiku Darona mah Semar nggak ada apa-apanya. Masa orang yang ilmunya banyak kudu miskin? Iya. Pendapatnya penuh, masa kudu marah? Nggak masuk di akal itu, nggak masuk di akal. Tenang, nyawa si Dawala dibanding nyawa kambing juga, kalau menurut Wiku Darona masih mahalan nyawa kambing, dan sebab kambing mah ada harganya, tapi si Udel mah nggak ada harganya. Tuh. Jadi Rama Wiku Darona sanggup ngebawa si Udel. Jangan lagi tiba si Udel Sumar cepot, si Udel sekalian dibawa ke negara Astina. Tibang orang miskin mangger, tong boro sifatnya apa, nyawanya juga kita tawar, mau nggak dijual. Orang susah masa tonton-tontonin. Orang susah mangger asal ditonton-tontotin juga mau nggak nyerah. Iya. Lagi warna merah mah. Padahal baru ditonton-tontotin tuh Iya. udah kagak sanggup. Apalagi warnanya merah itu yang nonton. Apalagi yang kita tontotin merah ya. Udah pada biru dikit. Ditontotin yang merah mangger, Taluk dah. Pasir sekol diesel juga nggak kerasa. Tidak. Asal udah ditontotin yang begitu juga. Apalagi bola. Datang ke truk. Itu emang yang merah apa Rama Wiku duit, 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 ini mah jangan pikiran kemana-mana. Ya. Di belakang lagi ribut, apalagi yang baurat. Apa emang duit ada yang baurat? Si Pulung itu yang baru pulang mana dari Kerawang. Iya, kalau gitu saya percaya pada Ramawiku Darona. Kapan kira-kira kita berangkat, Ramawiku? Hari ini nih menurut hitungan bagus, naga ada di kidul. Tuh. Gangguan apa-apa, Ban. Berarti nggak bakal ada gangguan apa-apa. Sebab kalau besok mah lewat dari jam 12 naga udah malang ngulon. Oh, lah iya. Kalau kita ke Bapakan naga, Jangan sampai ke bapak naga. Atur pada Ramawiku Anger Dursasana, siapkan baja balap Kurawa sekarang juga kita berangkat ke Tegal Karang Tumaritis. Siap Ramawiku. Prabu percaya pada Dursasana, Dawala bakal kebawa ke negara Hastinapurwa. Hati-hati ya di belakang Dursasana. Akhir jangan terlalu banyak pikiran, serahin pada Wiku Darona, taunya ke bawah. Percaya Serang Wiku, hati-hati. Permisi Akhir. Citra Yuda, Citra Gada, Citra Wirya, Citra Sena, bangsa golong-golongan cit-cit, kumpul, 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 kumpul. Siapkan keris, tombak, golok, celurit, pisau, pedang. Siapa yang nyuruh bawa termos? Tuh masa perang bawa-bawa termos. Rokok bawa dari tadi belum bawa rokok. Ah, beli. Seluruh baja balad udah siap. Kapan kira-kira kita berangkat Ramawikaya? Sekarang juga kita ke Tegal Karang Tumaritis, hidup atau mati Dawala mesti kita bawa ini ke negara Hastinapurwa. Tamat saya Rama, atur barisan, atur pasukan, jangan sampai gagal. Siapa aja yang menjadi pengganggu udah kita sikat habis. Jadi paripurna, kenapa burung bingung? Uyung gandrung kepirangan, sing jadi hari dadi bacem dateng hari dadi. Pematian mari bayan oh ayah di kota Bandung. Keadilan merdeka macet datang tiga separuh deui anu mama. Baju, baju, orang mau maju, ayo maju, maju, maju. Orang mujar. Kirain nggak ada panggung kan, nabrak panggung. Pajak Darto ada. Wajib darah cekes padungan bagus kapayunan. Man, ada tugas dari Raja Astina, Man. Tibang nangkap si Udel mah boro-boro serius kita lawan bari melenggi moal nggak ke bawah. Udel mah gampang. Enteng, kurang nangkap Udel. Tugas enteng ini. Kenal sama aku, Man? Belum. Aku yang lagi viral di Citayam. Si Bonge. Si Bonge. Zaman yang dari kuping, bukan. Yang dari kuping mah bukannya bonge. Apa? Bonge. Jangan ah Jember ah. Ya di Mekar Jaya kok lagi viral ada. Apa yang lagi viral di Mekar Jaya? Bongkok. Oh, si bongkok. Iya. Beres panjang besi. Ya, elah. Beban. Lahuran di korangan Pak Ismail Jati Asih. Lahuran di korangan. Biar kayak gini juga kalau lagi di sanggar menghabisi 15.000. Oh, iya. Lah anak Bogor. Anak Bogor ya, biar awas. Aku tipis tulis diri tunggara. Tunggara Pak Ismail Kesorangan. Depan ada gitu. Lo ke depan. Anak Bogor memang ke depan. Iya. Dari rekan kurekan diangkut penolak lain. Najan anggang ku anggang Pak Ismail. Ya. Bahati tawaleh Hiburan Pak Ismail. Pak Ismail ada. Hadir. Kemana apa nawawan Jati Asih nyaliar payung. Punya bawah lo. Apa nawawan kegelar ketonjol bulan. Iya. Pistol. Tidak punya pistol gitu. Kali ulegan cetro. Susah. Kemana jangan tertulung. Wapar usah apa nawawan kapayungan. Kembali daun tuh. Yang biasa di kaset. Mau kemana sih Pak? Lagi dengerin sinden. Sinden di mana Pak? Sinden yang biasa ngikut topeng Nemon lebar ya itu. Pak, Jajan. Tuh anak mah nggak tahu belum dapat duit. Pan panjer ya udah lama ini mah. Jajan. Makanya anak kudu sayang sama orang tua teh di lebak ini mah. Sebab yang namanya anak mah kadang-kadang nggak ngerti orang tua mau punya duit ke mau kagak ke. Jajan. Iya. Sabar dulu Jan. Emaknya lagi kerja, man. Sebab sekarang mah usaha nggak dibantuin perempuan repot, mana bensin naik. Ada ke bantuan dari pemerintah orang-orang dapat, kita mah kagak. Jajan. Iya. Kemana sih Pak? Pakai segala nanya. Kita mau ke Tegal Karang Tumaritis ada tugas. Bawa si Udel ini ke negara Astinapura. Pak, yang pakai konde itu yang pinggir janda Pak. Si kecil. Lengo, anaknya satu. Cuman gemuk begitu mengerubui yang ribet. Mau. Modalnya gede, biasanya asal dibel sedikit juga segala minta pulsa. Mau cinden? Iya. Ntar bapak modalin pasir tibang 2 kolisal. Belangkat pak belangkat, jajan acong, pengen bakso, Ih jangan, udah nggak ada. Alut-alutan baca balat Kurawa yang bakal menuju ke Tegal Karang Tumaritis belum kita ceritakan sampai kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis Ki Lurah Semar Badranaya sudah mendapatkan firasat bakal adanya gangguan di Tegal Karang Tumaritis. Jang mana anak gua cepot dawala nalagareng jang? Ada yang lagi pada kumpul. Lagi nyari mede. Coba disaur jang. Habis medenya lu. Ada apa sih Pak? Saya Udel. Kemari dulu Del. Dulu Pak, saya lagi nyari daun mede buat lalang. Reng, dipanggil sama Bapak Reng. Jadi emang itu aki-aki pindah. Pindah kemana sih Reng? Lah, orang-orang udah pada ngejual Pak. Sot, di tempat lain mah belum tentu Reng, di sini mah udah ketawa. Lagi timbang tanah 20 meter lagi ribu dijual. Pot. Aya dawala. Tadi sia disaur jeung bapak, aya naon sugan bapak teh. Can tiasa-tiasana kitu. Mangga tuh. Mangga ada ge mede. Medenya udah habis. Anak bapak. Tegal Guru pada macam dirasa pemerintah pada makan anu matu pada macam dirasa Semar pada maya. Ngapain buat hiburan bapak? Udah. Hampura bapak, duduk. Jepot udah lagare. Panak kemanusiaan pada menjadi rasa lumama apa juga. Dangdut ada dangdut? Ada. Gala-gala ada gala-gala. Ntar kita sambung. Gala-gala. Pak, jadi itu mah. Bagaimana nanti aja Reng, duduk dulu. Saya pengen punya sekupi, Pak. Duduk. Titiknya paher terasa riung mangpulu. Pak Herman juga Padaman ada. Pak Ismail dari Jambi. Putra Semar Musatia pada ilmu serba nyapi. Putra Semar Musatia yang lagi nonton pada ilmu serba nyapi. Di YouTube Bang Nandar dari Bandung ada Bang Mandi, Bang Cepat dia pada ilmu mama nalagare. Putra Semar Musatia asa ilmu serba nyapi. Aku mana. Saya Udel Pak, maafin nggak jadi soal boleh hiburan mah duduk dulu deh. Saya bareng Pak sama temen saya Pak Pasain dari Pasar Kecapi. Iya duduk. Tahu pas koler dari Mustika Jaya. Dari Bojong Benteng Haji Keri. Pak Udin ngerasain pasar kecapi kepayun payun. Rasain. Rasain pedang juga Pak Udin jatiluhur kuningan. Asain pasar kecapi diserangan Pak Agus pasar kecapi Rasain pasar kecapi bukti. Asain sapa-sapanya diserangan apa nanya Dari Jatinegara apa Dayana? Apa dayana apa dayana Jatinegara apa dayana boneka Apa Dayana? Ismail Jati Asih. Apa dayana diserang apa Hendra Apa Dayana? Apa dayana jati mekar anu mana barang apa dayana jati mekar hasil boleh. Apa Dayana Jati Apa Mekar? dayana jati mekar ketingan apa dayana jati mekar. Apa Nabila Jati Asih? Aturan apa Hendra Jati Rasa Duh, apa Hendra Jati Rasa di atas sana di baret apa Hendra Jati Rasa berdiri kembali yang karate ayang Jati Asih. Aduh, ayang Jati Asih aturan ayang ayang Jati Asih iki lami aturan ayang Jati Asih ayang Jati Asih. Oyo serangan Agus pasar kecapi geningan Rasulai Agus pasar kecapi wanita cambe. Agus Pasar Kecapi. Agus pasar kecapi deui buktina kapanjang Agus pasar kecapi deui Agus pasar kecapi deui. Ayang Jati Asih bingkil lami aturan ayang Jati Asih kapayun ayang Jati Asih deui aduh ampun. Kita panjatkan puja dan puji pada Yang Maha Kuasa ya mah. Iya. Karena malam ini kita juga masih diberikan kesehatan sehingga masih bisa kumpul bareng-bareng. Masih bersambung lagi. Ini teh di rumah Bapak Saibul Hajat, Bapak Kumis sekeluarga Ejang. Di kampung Cikeas Paru atau yang sama. Dan mudah-mudahan bukan cuma malam ini, sebab malam ini adalah mangkatan, besok acara jadinya mah biar lancar tanpa ada halangan, tanpa ada gangguan. Ya, malam ini juga kita rasa berkah, rasa senang, rasa bangga dari apa sebab keluarga besar kita teh ada. Pak Acep Darto yang punya wilayah, Pak RW Karmin, Bapak Dewi dari siang tidak Kamu yang dari mana-mana, Mayo. Yang dari mana-mana, dari Mustika Jaya, Pak Upas Koler, yang dari Bojong Menteng, Haji Kenin, yang dari Pasar Capi, ya Jang. Dari Srengseng ada Srengseng. Bapak Said, Pak Agus, Dari Leste. Srengseng nu Mandur Acep. Yang dari Muara juga ada yang lagi mantau YouTube Kembang Eceng. Bang Mani, Bang Otoy, Bang Majan, besok katanya mau nanggap. Alhamdulillah begitu. Alhamdulillah. Yang dari Depok, Ibu Mariamah, yang dari Cipete juga ada Mas Hani yang kumpul. Yang dari Pamahan, wah, nggak bisa kita sebutin satu persatu tanpa ngurangin rasa hormat kita. Hah? Yang punya radio Irma, Bang Tohir, lagi ribut aja katanya malam Minggu mau disiarin ini, mau disiarin. Makanya yang malam ini ngerasa kita request lagu atau kita disebut sinden, nanti malam Minggu kita pantang. Iya, yang punya radio keluar-keluarin. Yang punya radio apa? Sekarang mah radio di HP juga ada, asal punya YouTube dia punya radio, tinggal nyetel dah malam Minggu. Daripada kita kemana-mana mah mendingan kita di rumah bari istirahat, nyetel radio Irma 96,1 FM. Bangku sender ya. Di bangku sender bari deh. Ari Ari Ayun Pacet Darto anu bagus anu sayang, bini mah belum tentu nyebut sayang. Pak RW kamu tahu-tahu geblok. Hah? Balai rubuh. Balai rubuh, bininya marah om, sebab nih lagi disebut-sebut saya. Yang namanya hiburan mah penting. Tomboro sifatnya yang susah, yang kaya juga kalau nurutin pusing mah pusing. Siapa coba hidup di alam dunia ini yang nggak ngerasa pusing, yang ngerasa nggak punya masalah? Nggak ada. Kata kita mau dia yang kaya enak betul. Kata kita yang miskin lihat yang kaya mah enak. Enak pantasnya. Tidur pules, makan Iya. tinggal tanjak tunjuk, nyari duit dapatnya gede. Kata kita enak, katanya kaya mah deh enakan yang miskin. Yang miskin mah kadang-kadang jam 7 udah tidur. Tidur masih. Udah ngorok, inget boeng mah jam 10 pagi belum bangun. Rasa nikmat kalau kita mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Yang Maha Kuasa, kita syukuri apa yang ada. Boro-boro sedikit ya banda kita, banyak banda kita, kalau kurang bersyukur mah nggak bakal ketemu sama nikmat. Orang-orang punya mobil, kita tibang punya motor, alhamdulillah punya motor. Tibang baru kredit sebulan gitu. Belum, udah itu udah pergi jauh. Orang-orang punya motor, alhamdulillah kita mau punya sepeda. Masih nggak jalan. Orang-orang punya sepeda, alhamdulillah gua mah kagak stroke. Masih bisa ngungkuk. Ngungkuk itu bahasa Inggris. Bahasa Jerman mah keluyuran. Masing-masing juga kalau kita bersyukur mah nggak ada yang nggak nikmat. Coba kurang enak bagaimana? Masih bisa ngelihat sinden biar nggak nyolek ya. Ya man. Masih bisa silaturahmi ke rumah bapak kumis. Masih bisa nyomot kue kalau ada. Masih makan pisang, alhamdulillah diplastikin ongkoh. Kalau kita bersyukur merasanya. Kalau ukuran syukur kita jangan lihat ke atas, kita ngelihat ke bawah. Tapi kalau ukuran ibadah jangan lihat ke bawah, kudu lihat ke atas. Dari apa sebab tuh? Tukang gendang mah segitunya deket sama yang maha kuasa, musolah jauh, apa subuh kuat jalan pergi. Iya. Hilang di dingin banget pergi juga rumah jauh. Bukan tibang subuh tahajudnya lagi enak tidur, dia mah tahajud. Ngambil air wudhu. Dingin-dingin juga. Malah mah tukang gendang saking kurajin-rajinnya, orang-orang mah nggak ada yang Jumat pergi tibang dari pagi, dia mah dari hari Kamis sudah pergi Jumat. Di pojokan. Sudah ada di masjid. Nah, kalau Jumat dari hari Kamis mah PA. Lebukannya rajin. Ya cuman ini mah istilahnya mah. Namanya ibadah mah kita ngapain lagi, apalagi umur kita udah cukup ya man. Kita udah tua, yang namanya umur mah emang nggak yang muda, nggak yang tua, waktunya mati mah mati. Tapi kalau kita udah banyak ibadah mah, diibaratkan orang jalan-jalan mah, kita udah punya bekal. Tuh, sekagak-kagaknya namanya jalan-jalan punya bekal mah, biar bekalnya nggak gede, bekalnya sedikit juga. Oh jamaah, alhamdulillah. Orang gila ini lah ngomong sih jadi benar-benar terus ke situ. Ya kita mah daripada sepi aja re. Hiburan penting, sebab yang namanya hiburan apa bukan di seni aja ya man. Masing-masing apa yang namanya hiburan mah, misalnya hobinya mancing, murun hiburannya di tempat mancing. Lah orang mah kalau udah hobi mancing jangan lagi nggak hujan, apa hujan pergi juga. Cuman kalau kata guru kita mah masing-masing juga kudu ada ilmunya. Supaya usaha kita gampang. Misalnya orang-orang dagang es, kita kudu ngerti bagaimana caranya bikin es yang enak, bikin kue yang enak, supaya apa? Dagangan kita laku. Mancing juga ada ilmunya man. Kalau kita mau pergi mancing, kita ngeliat kalau emang yang punya bini mah, bini tidurnya madep mana. Oh, benar. Itu cirinya itu mancing itu nggak sampai dapat, Bu. Lah, kalau perempuan miring ke kanan berarti tangan kanan yang megang joran. Wah itu. Itu wah itu. Iya man, sebab apa? Yang namanya keluarga mah bisa tenang, bisa tentram, usaha bisa enak, bisa lancar kalau di rumah tangga kita udah tenang. Bagaimana kita usaha mau lancar kalau di rumah kita berantem? Coba dah. Sekarang kita punya duit sejuta, di rumah diperengutin, biar diperengutin, berantem ongkoh, tiba ngopi juga kira-kira sejuta kuat habis. Kita punya pikiran jelek, taruh gua di rumah, ya gua kasih bini, bini gua cemberut aja. Mendingan juga gua kesanggar ketahuan. Makanya yang namanya orang rumah tangga mah masing-masing dia ada kewajibannya. Kalau tahu kewajiban masing-masing rumah tangga, nggak bakal ketemu sama beranteman, bakal ketemu tentram, bakal ketemu rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Apalagi bini kita rajin ngaji. Ya man. Apa kewajiban istri terhadap suami? Wajibnya perempuan terhadap suaminya adalah melayani suami. Layanin makannya, layanin pakainya, man kita mau kemana-mana baju udah siap, baju udah rapi, belum apa kita pergi sarapan udah ada. Aturan kita kegoda sama perempuan yang lain juga ingat tem yang di rumah, yang lain mah belum tentu. Yang di rumah mah biar katanya miring-miring dikit dikit. Perlu banget ya. Sebab si Acep mah katanya dia mah kalau nyebut bininya nih Acep tukang saron, eh si dekil mau kemana sih itu? Bini diomongin di mana-mana. Padahal mah yang namanya bini mah bagaimana lakinya? Bagaimana bini nggak mau dekil coba orang pakaian yang nggak dibeliin. Iya. Kalau bini kita pengen cakep, modalin. Iya, Lah sinden dia mau cakep kalau nggak dimodalin mah ya man. Ah, bedaknya yang mahal. Sabun mandi gak utang, Acep. Lah ini mah sabun, ya. Sabun apa tau yang bau apak bininya suruh mandi pakai sabun. BH warna putih sampai kuat warna coklat si Acep. BH. Coba bagaimana kita mau tertarik sama bini, orang bini pakai BH nya kayak sambungan. Yang ini ya. Zaman sekarang BH sambung. Nah, coba pakai kolor tambelan, ya. Coklat itu warna keren. Bagaimana bini mau ngelayanin kita kalau kitanya juga nggak bisa, bukan nggak bisa ngaturnya mah, kita nggak bisa menjalankan kewajiban kita. Zaman dulu maman tibang punya laki tani gitu. Iya, kuda petani. Ya. Tibang tukang pacul zaman dulu mah di sini masih banyak lengkoas, nanam lengkoas, Banyak kencur lah. Nanam kencur, nanam serai. Ntar pulang lakinya nasinya juga kuat dibunderin, disajiin. Empleng. Susu ada gula. Tibang launya mah sambal doang juga. Nyebutnya papa. Pah, tibang ada sambal doang, nggak apa-apa mah. Yang penting kita masih ketemu. Udah ada tetangganya. Orang yang mama papa dia yang mungkin. Sama kayak Bang Bolong. Padahal mah nggak kudu susah, nggak kudu senang. Yang namanya suami istri mah boleh kita menyebut sayang. Sayang mau kemana? Tuh. Ini mentang-mentang bininya jenong nong. Ambilin kopi nong. Tuh, coba. Bininya pesek-pesek. Kopi pahit temen sini pesek. Tuh, coba. Lah, bagaimana bini mau ngormatin nama laki, sebab laki ini nggak ngormatin nama bini. Terima. Iya. Apa sih kayak ompong? Kudu saya, kita rumah tangga. Mau senang, mau susah. Ya, emang masing-masing juga ada milik rezeki. Laki dia pengen bini punya emas ke kaki-kaki. Iya, pengen beliin. Pengen ngebeliin, habis miliknya nggak ada. Mau diapain? Timbang buat makannya susah. Yang penting mah kita saling sayang, saling cinta. Bagaimana sih waktu kita pacaran? Pacaran mah kita kadang-kadang timbang diseduhin kopi juga udah indah, pengen ketemu, jangan lagi nggak hujan, apa hujan dari Rawa Rokok ke Ciang sana nih kita jalan. Ungkup, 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 ungkup kita ngebelain mah. Iya. Jangan lagi nggak lewat kuburan juga kucuk, kucuk, kucuk. Zaman dulu mah penelancong jalan. Jalan zaman dulu apa belum. Indah rasa jatuh cinta berjuta rasanya. Kadang diam, kadang sakit, kadang ngantuk, amboy oh rasanya. Der. Lagu dangdut kita tahu itu. Lagu dangdut kan tuh. Lagu pop goblok. Itu kita lagu dangdut. Lagu gua yang bagus. Kitu aya naon Bapak ya. Makanya anak dikumpulin. Duit bukan mau dikasih makan enak, bukan mau dikasih pakai yang bagus. Bapak dapat impian tadi malam ini, Tegal Karang Tumaritis teh ke bawah air yang segede-gedenya air. Cuman di dalam impian Bapak ngan si Dawala yang ke bawah air, kita mah tibang bisa ngeliatin. Ya kalau soal impian mah gareng dah. Gareng mah ada yang kuat boleh manjak habis bisa ngebelain impian. Lah iya, masa bangun tidur ngecak, masa bangun tidur ngecak. Boro-boro sifat apa dia mau orang gila ditanya. Bang, bang, ini ngomong-ngomong besok keluarnya apa, bang? Kata orang gila, lah kalau gua begini gara-gara masang togel. Tenang. Jadi ini Tegal Karang Tumaritis ke bawah air, gareng banjir, waduh, waduh. Cuman gitu-gitu juga yang namanya impian air ini ke bawah air di Tegal Karang Tumaritis tergantung warna, Pak. Tukang ngecap impian. Kalau airnya warna kuning, kuning lambang kesusahan, lambang kepusingan. Sedikit banyak kita bakal ketemu sama pusing. Tuh. Kalau air warnanya merah, apalagi merah. Merah itu lambangnya darah, wujudnya emosi. Bukan, benar sih gareng mah. Kalau kita keimpian ke bawah air warnanya merah, umpama kita punya utang, buru-buru pagi-pagi kita pergi. Kemana aja dah? Emang sekagak-kagaknya kita yang marah, yang nagih bakal marah. Kalau airnya hitam, nah Lebih bahaya lagi nih teman. Kalau hitam itu lambang duka cita, lambang kematian. Itu juga kalau airnya air dingin. Nah emang kalau hitam ada dua, ada air dingin, ada air panas. Tahu sih kalian mana? Kalau airnya panas, kalau airnya panas hitam, tinggal naruhin kue sepiring, rokok sebungkus, duduk di bangku panjang sambil tumpang kaki, kelebus, kelebus, kelebus. Oh, jadi impiannya kita tuh bakal kelebus, kelebus. Nah, kalau dia mah goblok kali ya. Kalau airnya hitam panas, nyomot kue dari suhu, beri kelebus, kelebus, ngopi mulut dah, lah air panas. Jadi dalam impian kita teh ngopi, kata bukan impian. Ngopi. Emang mimpi teh aya nu ngopi bapak? Ih, bukan, bukan. Makanya dicerna apa lah yang dicerna? Enggak ngerti bisa lu mah, Reng. Lah iya emang bapaknya yang setupit. Coba itu. Apa artinya setupit? Setupit mah bapak ganteng. Lah iya Reng. Lah emang setupit mah bapak ganteng. Bukan ganteng, Reng. Setupit mah bapak bodoh. Ay. Gus, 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 gus. Mana kitu? Doraka mana ka kolot goblok. Emang anak kalau nggak disuruh ngaji kayak begini nih, ke orang tua juga ngelawan songong. Emang tergantung pendidikan. Lagi cepot mah SD nggak lulus, ngaji juga nanti pergi nanti kagak. Coba aja ngaji 6 tahun, Kalau sholat maghrib berapa rakaat, Pon? Ya gampang ya mah. Coba berapa? Di mana-mana juga yang namanya maghrib mah 7 rakaat. Banyak amat. Lah ngaji 6 tahun. Ngaji mah buruk kali. Goblok, goblok. Lah ngaji, ya. Maghrib mah gak ada yang 7 rakaat, Pon. Di mana-mana. Malu keluarga Semar. Tibang rakaat sholat juga kudu nggak tahu. Ngaji mah maghrib mah di mana-mana juga 6 rakaat. Bukan 6, goblok, 2 rakaat. Oh, Ya, wah anak sih bener. Bilang dua, anak dua. Malu-maluin lu. Anak kayak gitu yang malu siapa? Boro-boro menjalani sholat sampai rokaatnya juga nggak tahu. Kalau orang nggak pendidikan, coba kalau ustaznya nanya, anak siapa itu? Timbang sholat maghrib kudu kagak tahu, yang jelek mana? Oh. Malu, bapak lu. Emang berapa rokaat? Sholat maghrib menggoblok 4 rokaat. Sama begonya itu. Lain opat, bapak 3. Sampai Dewi Kudarona juga para Kurawa di Tegal Karang Tumanipis. Mar, mar, Mar udah dia ngajak balik. Bang Acep, aki-aki ngapain diri beno? Lo balik masih sore udah diajak balik. Ki Lurah Semar Badranaya ini Wiku Darona bocah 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 bocah. Citra kita Suatamaya. Kita langsung masuk di Tegal Karang Tumaritis. Semar rupanya tiada. Mundur dulu. Kayaknya itu Dewi Kudarona guru besar Kurawa. Jangan suka punya pikiran yang jelek. Coba lihat dulu ya. Rombongannya banyak bener bapak. Duduk, duduk. Masuk, ikut dalam masuk. Sama jangan disuruh masuk semua kaset. Nanti nggak muat rubuh si Semar rumahnya. Citra Yuda. Sombong mati punya keris. Tapi mau beledong duduk. Pamandian Maribaya. Bahagia gaya jadi asih anak mama. Wakil gaya. Bahagia gaya jadi asih. Kapayu Thank you. Aduh ayah anak juragan. Jangan sangka tegal karang kemaritis bakal kedatangan tamu aku dari negara Cina. Mudah-mudahan keberkahan di Tegal Karang Tumaritis dengan datangnya Wiku Agung dari negara Astina. Jauh dari Astina sampainya ini di Tegal Karang Tumaritis, meren ada yang dimaksud, meren ada yang dituju. Coba kasih tahu di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya Demak, belum namanya juga di Tegal Karang Tumaritis. Segini adanya paling juga bisa nyuguhin daun mede. Emang adanya itu mede yang lagi gak berbuah. Gede gunung yang paling gede bila dibandingkan hati Semar datangnya Wiku Agung negara Astina masih gedean hati Semar. Saya Pak, coba seduin apa Pak? Masak air deh. Itu kopinya lagi lebaran emang udah habis. Beli kopi sekilo dari lebaran sampai sekarang udah berapa bulan. Cepot memang ngopi mulu. Bangun tidur ngopi, datang hari ngopi, sore dikit ngopi, maghrib ngopi, apa mau tidur ngopi. Habis ngenah sih. Ya ngonah sih ngonah. Tapi orang kopi Habis. Satu Segini jelas. air aja, air dah. Panas dah. Ki Lurah Semar Badranaya. Jangan lagi sifatnya Ki Lurah Semar Badranaya. Itu darona juga rasa bangga, rasa senang bisa ketemu pada Ki Lurah Semar Badranaya. Wiku Darona jauh dari negara Astina. Membawa pasukan juga Kurawa sambungan perintah raja negara Astina. Ini teh perintah Raja Astina. Pertama atau silaturahmi, apa kabar Mang? Sehat juragan. Gareng? Sehat. Orangnya mah kantongnya enggak sehat. Yang penting mah sehat orangnya, Neng. Pot. Abdi oge sehat, juragan, aya naon kitu kaayaanana. Yang penting mah sehat aja dulu. Ya. Sama, saya juga sehat, juragan. Nah. Di lebah ini Semar sama aja ketiban bulan. Semar ketiban bintang. Bisa dibilang begitu. Raja Astina punya anak perempuan namanya Dewi Sumining. Namanya si Mini. Si Mining yang suka disangkar. Sumining Suri. Ini mah Itu mah teman si Oma, Mining. Ada juga si Cemling. Makan gak mau makan, minum gak doyan minum. Makin lama badannya makin kurus. Tuh si Mining. Iya. Orang mau nyindian topeng. Cuma rasa khawatirnya Prabu Duryudana ditanya dia punya anak itu emang apa makanan segitu banyaknya kudu kagak mau, tuh kata bapaknya. Udah. Pengen bubur, pengen apa, tinggal ngomong nyai, kata bapaknya. Kata Dewi Sumining Kuning, makan gak enak, minum gak enak, tidur gak pules, lagi terbayang-bayang katanya tar. Rupanya lagi jatuh cinta. Sebabnya namanya jatuh cinta nggak kudu-kudu lelaki, perempuan ya sama kalau lagi demen orang mengenak makan. Tidur rokok. Kok duduk aja kok gue mau diem. Dasar geser. Sinden yang pinggir juga lagi demen orang Mustikasari, apa kuat kuruk. Kuruk dulu mau beratnya 98, sekarang mau udah tinggal 97. Banyak bener. Udah ngurangin. Copot besinya. Sebab tidur nggak pules. Nah, kalau demen mah susah. Love is blind, cinta itu buta. Sekarang orang lagi jatuh cinta, ada yang ngajarin boro-boro sifat ketimbang orang lain. Bapaknya ngajarin, dia lagi jatuh cinta, berantem dia dilayani. Jangan demen ke sono bae atau apa lu teh bedemenan ke sono. Udah 4-5 tahun motor habis, rumah habis, kebun habis. Mana diusir-usir mulu sama bini. Karena emang demen, lah susah. Nah itu mah gue bisa. Asal perempuan yang ngebel juga udah kering, Udah banget. Udah nggak pulas tidur dah. Budak emang gering nyai. Oh. Ya, budak kering, ya api garing. Boleh jadi garingnya mah. Orang nggak balik-balik. Sama lagi ditumbuk-tumbuk. Kata dia baru rujak gobek. Jangan demen ke situ. Sebab dia mah gedenya juga nggak ukuran. Pakaian dia nggak ada yang muat. Katanya yang depan melangsing. Apa payah selebaran ge bosen bolak-balik nukar pakaian ke pasar. Tangannya lah ketat, pinggangnya lah nggak kuat. Tuh. Namanya cinta. Jangan demam ke situ, ya. Maaf ini mah matanya gejereng. Kata kita menyendem ngelirik. Bisa kalau orang depan. Pantas kalau umpama kita di matanya kemana tahu. Lah emang demen atuh. Jangan depan ke situ, dia sebab jalannya ke pincang. Kata kita menyang cinta goyang. Goyang. Bawa kopi segelas dia tinggal gedornya doang. Konsrak. Lah cinta mah susah. Jangan demen ke situ, sebab baru pacaran dia udah rewel. Kata kita menyang pendiam, begitu aja jadi bosen diusir. Sampai bayar, kayak bola bayar, kayak tukang baju harian. Ya mau ada lelaki yang diusir sama bini lah. Ada, cuma bukan di sini. Nggak ada sini mah. Itu si Acep tuh. Nah. Jadi sukanya Dewi Sumining Kuring bukan malah orang lor, orang kidul, orang wetan, orang kulon. Sukanya sama anak Semar yang bernama Sidawala. Tuh. Kata Raja Astina ngomong sama paman, asalkan si Udel mau minta motor merek apa? Pecek yang Honda, yang Yamaha memek. Apa Mario? Pengen mobil merek apa? Kata Raja Astina. Moal nggak dilaksanain. Merek Datsun ya ada. HP, pengen punya HP berapa biji? Lah coba kurangin aku gimana kita jadi lelaki. Punya mertua kaya, pengen ini tinggal ngomong, pengen ono tinggal ngomong. Tadi juga mau pergi kemari, kata Raja Astina, paman, saya nggak tahu dia kesukaannya duren, duren mau dibawain hampir setruk. Lah Raja Astina tuh. Duren montong lu kaleng-kaleng apa ya? Kali kesukaan cepot loncat no. Mana duren montong? Sigaret katanya kesukaannya, tembak pakai jaket. Ada dibawain tembak pakai jaket, tadi nyomot HP 2, habis itu tinggal sepotong. Emang serakah. Lah gua gini belakang sampai kagak kebagian tembang. Sebelum nyendok nasi tembang dulu dicomot, ditaruh di bawah baru nyendok nasi, kan nggak kelihatan tuh. Di atasnya tembang lagi balik. Memang serakah dimakannya kagak. Tembang atas bawah. Satu gua orang kebagian tembang dulu. Mang trompet ini mau makan rasa doyan. Tuh, katanya cuma ngambil 3. Lalu rumahnya jauh, dia mencapai di jalan. 7 dia ngambil. 10. Udah pengen di rumah ini Ciang sana, apa pengen di rumah ini Astina, tinggal ngomong ini mau mertua, punya mertua kaya, mencoba kurang bagaimana enak. Kali pengen di kota wisata dia. Coba. Coba deh. Nggak disangka kamu dia nasibnya bagus. Masih emosi. Jodoh umur milik rezeki Gusti anu Maha Kuasa ngatur eta teh sugan milik Sidawala teh sangka pisan ya Allah boga dulur teh milik meuni bagus-bagus teuing kitu. Sugan teh abi oge kitu kayanana mangga janggakeun ieu lagu Patepang Sono. Udel, bagaimana Del? Ini milik Udel yang bagus, sudah dilamar Raja Astina buat anaknya. Coba. Jadi benar saya tadi dilamar sama anak Raja Astina. Benar Del, karang juga no. Bangun gitu. Bantal lagi dikekepin aja. Lah perempuannya sama apa? Bari nangis sesel keingetan Udel. Ingsak, ingsak. Malah kata Prabu Duryudana, umpama Udel mau hajatannya juga wayang ongko dangdut ongko. Pantau sendiri zaman sekarang wayang 9 juta mah tentu wayang ini mah. Leblon dangdut coba. Saking apa? Saking sayang sama anak segitu mah nggak ada apa-apanya. Tuh. Ketawa. Nih Aswatama juga saksinya. Aswatama teh di negara Astina udah punya gelar S4. Anak Raja Astina kemarin baru ngambil S di Australia. Yang keenam mau ngambil S lagi di Al Azhar. Ngambil S mau di Jaksa lagi banyak. Bagaimana Del? Bapak mundur dulu depan. Mundur. Ini urusan anak. Anak bahagia, orang tua juga bahagia, udah. Iya, kalau emang iya mah. Sekarang secara akal sehat coba, kalau saya kudu dilamar sama anak raja, masuk di akal apa enggak? Anak raja mau mana cakep ongkoh, pendidikannya tinggi ongkoh, bapak kan tahu, Dewi Sumining kuring saking ku cakep-cakepnya juga asal ketawa ke kempot TV. BBC aja. Ada kok kempot-kempot bekas keseruduk motor. Rambutnya ikal mayang menewangi ongkoh. Bibirnya merah delima, bibir merah delima, pantas sekali. Mana ada tai lawernya ongkoh. Terus lehernya kucetan, coba dia nyenggerak-gerak. Bergerak. Jadi melehernya bekas di Jirat kawat. Jirat kawat. Saking kumulusnya dia mah. Saking kumulus-mulusnya, ku putih-putihnya mah kuning langsang, buru tangan kita lalat, dia nemplok kepleset. Boleh jadi jatuh di gua. Kalau jalan pantatnya emplok cendol, pantat apa pantatnya rasanya nggak tahan kita. Pantat emang orang gede banget. Aku ngeliat pantatnya. Lah kalau yang pantatnya ngemuk, kalau yang itu mah ya, ya gede juga. Itu bang kayak entok itu mah. Udah entok, udah Pantat entok. itu masa kentut. Coba. Kata kita kemarin kali apa jatuh. Tahu-tahu Orang dari bangkrut tuh, ah jadi kentut. Ada lagi rupanya malu kalau dari sono. Ada ditahan. Emang lagi makan kok. Ya, ya. Orang Ada yang nyautin lagi sebelahnya. Nah, kimpul. Nenek, tempat di dapur mau ngangetin nasi. Nenek, nenek. Malam singkong. Ya, wah, itu kan tuh beton. Lekat jadi panas bisa. Beton, Jadi menurut Pak mundur. Hoak itu hoak. Enggak, bohong ini bohong. Ini mah kalau kata saya mah ngalihin isu aja, ini semua lagi rame ini Pak. Lagi ada persoalan pembunuhan. Sekarang lagi dialihin isu nih. Segala bensin lu pada naik. Kalau emang kita lagi susah, bensin naik. Coba. 10.000 dapat cangkir sekarang. Ah, udah. Ini bapak di belakang suruh bari makan di lapang. Makan kan hangat, Pak. Emek. Aduh, ayah. Udah tajam segalanya. Pakai segala nyanyi. Gimana kamu, Del? Ya bagaimana? Bagaimana, Del? Sekarang mau begini aja dah. Balik aja, balik. Oh, jadi lamaran anak raja tak diterima. Lah diterima apa kok suruh balik? Ya maaf ini mah. Bilang sama anak raja Astina, bilang sama Prabu Duryudana. Saya emang gak pantas jadi lakinya Dewi Sumining Kuring. Dari keadaannya juga beda. Sebab dia mau orang kaya, saya mau orang termiskin di dunia. Jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Itulah diriku, ku katakan padamu, agar engkau tahu siapa aku. Lagu pop itu. Lain pop, eta mah jaipongan. Jadi nggak diterima ini Del. Diterima atau syukur, nggak diterima dawala mau dibawa ke negara Singapura. Coba masa orang lamar adanya maksa. Kalau emang tujuannya benar juga nggak ada orang berumah tangga yang maksa. Kita mah beresin, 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 beresin. Si jadi laki-laki goblok. Orang-orang menjadi laki-laki supaya perempuan mau buat lagi sakit datang ngasih duit 50.000. Ngopi ongko, makan ongko, mana makan sayur gabus. Makan diberi nasi, pakai segala orang mau. Mau atau syukur orang mau diri sampai bakar modal. Bangsa. Orang sih. Jadi dia ajak musyawarah mauan receh. Mau ngara ribu, mau ngara receh, mau mampu, mau 1.000, mau receh ya. Bukan goblok. Ya udah mundur dah. Lu nggak mundur, gue bakal berbuat kasar pada orang-orang aslinya. Coba-coba kasar orang apa? Erek. Saudara kita Thank you. Citrayuda pimpinan pasukan. Jawara melayang saking sementara dilempar pada Citrayuda mencerit maratang langit terdengar pada Gatotkaca Satria Pringgandani yang sedang menjaga keamanan negara. Ada apa ya? Ya, nggak ada juragan memati saya juragan. Mana motor sebulan ya belum. Jadi mati segala mikirin yang kayak gitu. Datang kemarin itu. Ada udah. Terima kasih juragan. Juragan masih sayang merakyat yang kecil. Ya, jangan lagi sifatnya keadaan tenaga, jiwa ikhlas membela rakyat negara Amarta ini daulat. Terima kasih, terima kasih. Jadi persoalannya mah begini juragan. Datangnya orang Astina katanya disuruh raja. Saya dilamar sama anak raja Astina, namanya Nining apa siapa tahu. Jalan kemarin. Kalau nggak salah namanya si Kicot. Waduh. Anak Raja Astina Dewi Sumining Kuring Dawa. Iya, itu benar. Ya, saya pikir tidak ada artinya. Ya, ini mau bohong. Sebab apa? Masa anak raja yang cakep kudu demen sama saya apa yang diarah coba? Iya, emang juga perempuan kudu demen lelaki, lelaki kudu demen perempuan. Ya cuman asal mulanya bagaimana? Miskin ada di saya, jelek ada di saya. Rakyat juga semua pun rakyat kecil juragan kayak orang-orang pindah dari Cikeas yang sana, tanahnya ada, jadi pindah ke duitnya ada. Apa saya menumpang tanah orang kota? Terus begitu itu tanah dijual yang murah, saya nggak dapat apa-apa. Orang tanah orang. Sabar ya, iya juragan yang kaya, sabar yang miskin udah bosan juragan. Sabar. Kalau kita pikir orang-orang seumur saya yang udah punya anak, yang udah punya cucu, saya udah menangis kan. Ada kemarin janda, anaknya 5 bagian, saya janda 5, dia anaknya nggak apa-apa. Yang itu ngurusin anak terek, itu kayak ibadah. Begitu kata saya kali teman dia metibang kesian. Itu saya ajak nikah, kata dia mendingan nyemplung. Nasib sampai kayak gini. Apes. Gimana bawa tas gua dilayani? Iya, padahal saya mau begini juragan namanya itu janda. Orang-orang mau pada nganterin bagian saya mesti membawa bakul doang udah kira. Katanya tibang kesian. Ada 2 kali beliin paket jual entong. Udah. Yang namanya kita ngebelain kesukaan, mah jangan selalu disebutin atuh ya. Ibadah. Itu mah ibadah. Orang sih. Nggak semangat, saya mau ngentok lagi ngerem. Yang nonton berapa orang sih? Telurnya 4. 14 orang. Saya jual. Jadi kita buat belain temenan, pengen paket. Naik. Karena udah itu orang bilangnya kagak. Telurnya kan tadinya ngerem. Setelah pagi saya Tadi dari sore. Panas. Pikiran sebagian gak ada biangnya nih kali saya dudukin terus. Saya lagi dudukin gak tahu juragan keruket. Nah, anaknya nupes. Nggak tahu gini kan bukannya entop saya pegang punya saya juragan. Orang panas terus. Udah. Pantes saya cabut sakit. Udah, sampai juga kamu. Orang Astina juragan. Di mana ada? Itu juragan di perbatasan Tegal Karang Kemari Istina. Nanti aku yang akan menjaga. Aku yang bakal membela diri sampean. Terima kasih atas juragan. Untung ada juragan Gatot Kaca. Aku Kumaha carana? Sogana teh kukutu hideung. Sore sedang maramat apa nanya aja. Sore sedang maramat. Ya Eropa, Apa daya yatim. Bangawin Batu Jaya. Atau Pak Agus Bima Putra yang mengadap Satria Pringgandani ya Satria Pringgandani. Yang namanya perjodohan atas dasar suka sama suka, cinta sama cinta, ikhlas sama ikhlas. Kalau salah satu pasangan ada yang nggak setuju, ada yang nggak suka, ada yang nggak ikhlas, itu buat apa dibentuk rumah tangga? Pun begitu dawala, seandainya benar anak Raja Astina suka pada si Dawala, tapi Dawalanya nggak suka. Yang nggak suka juga kacau-kacau kaca, tapi aslinya mah Dawala. Buktinya Dawala lawan pada Kurawa. Jangan lagi sifatnya Dawala jadi cilaka, Dawala luka menjadi tanggung jawab Gatot Kaca ini di negara Amarta. Tombol sifatnya yang kaya, yang pinter, yang bodoh sekelas Dawala menjadi jaminan Gatot Kaca sebagai penjaga keamanan ini di negara Amarta. Jadi maksud Gatot Kaca mau ngebela si Dawala, Gatot Kaca iya. Tinggalkan ini Tegal Karang Tumaritis gak jadi persoalan. Tapi Tegal Karang Tumaritis diri sampean gak bakal tinggalkan, jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Wah, mau nyari mati si bangsa. Yang lain sih boleh takut pada Gatot Kaca. Nih Citra Yuda, Cit kecil, Yuda perang, biar kecil tukang perang. Wah, keluarkan seluruh ilmu penemu wajib pengerti jampe pamake diri sampai jangan sombong. Keris, ribuan keris gak bakal ditinggal mundur pada gak. Wah, nyombong, nyombong sok ini musuh, sok kan musuh menjangan pakai aroji. Oh, itu ayo. Dari belakang, dari belakang mau kali lain enak kan? Dari depan merasanya keras. Dari belakang kali. Ya, siapa yang lagi ribut dari nongol? Oli. Orang Lenteng Agung dia. Bang Trompet. Yang biasa beri nongol. Itu. Biasa beli biasa. Dari belakang mau gecol. Yang pikir itu. Jangan lagi sifatnya tibang keris sekalipun di situ memakai gol. Sama jengkol. Masa perang pagi goreng nasi pakai jengkol. Emang enak. Iya. Sama udah ada katanya kerupan manuk. Memang tibang menang Mana colokan ini? doang. Iya. Bang Gembrong. Asal perang hingga lebih dari tobat. Makan aja nyendok paling banyak. Hah? Gawe aja mah gak seberapa. Mundur. Biarin nanti Aswatama, si macan, si singa, si serigala. Siapa yang nyebut si curut? Oh, si Aceh? Boleh jadi dia menyebut si curut juga sebab mukanya kayak curut. Nah, orang. Buat datangnya gede mau belakangan itu tadi orang-orang datang dia baru Keren udah jam baru 2 nongol. Udah. Sama Jam setengah lagi. Iya. Udah emosi asal begitu juga sama. Udah kayak mobil mater. Bukan ngajak itu, ngajak. Kalau bukan Aswatama mah yang kuat ngelawan si Gatot Kaca. Gatot Kaca juga kalau bukan Aswatama enggak ketemu sama musuh. Coba ini mah matiin aja udah matiin. Bunuh udah si Gatot Kaca. Bunuh udah cek. Acep. Bunuh Aceh. Melek nek. Tak miring sojek. Otak miring Cep. Emang kalau belum dikeluarin mah begitu. Udah nafsu, udah Aswatama masa gitu juga. Apa ya? Kalau udah keluar mah nggak begitu enggak. Kalau udah keluar tidur kayak pulas. Ini yang menyebut asal udah keluar ke tidur pulas. Biasa ngeluarin dia. Aren yang ngeluarin kemarin. Masih bolong. Iya. Tahu aja tuh temennya. Keluarin tai. Emang kata dia juga bagian siang siang. Iya, dia lu nggak apa-apa. Nggak apa-apa namanya orang ini. Yang nggak apa-apa. Iya. Ini lagi aja. Badan kesal. Bener mandir aja. Iya. Anak yang bakal bela orang tua. Iya, makanya orang tua juga asal kata kali buru-buru lama balik. Cep, buruan Cep. Buset. Ya tidak. Ayo aja Suratama dilawan. Modal modal. Anak paman itu Aswatama, tendangannya juga tendangan si Gledek. Kelihatan pundaknya. Buat mati lu matiin. Injak. Jelas. Buat. Matiin. Dulu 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 dulu. Kotanya habis. Tinggal 1 GB. Wah, ini mah kayak anak paman itu. Terang aja kelihatannya. Aduh kaca. Burung. Bodoh, udah bodoh. Bodoh. Wah. Matiin pakai tikar. Udah lamot ya lamot. Kayak tadi. Perang apaan yang dilamot? Biasanya kalau dilamot suruh kelek. Wah. Oh kan. Iya, dia orang Bekaya. Anak paman. Kirain Gatot Kaca. Sama. Diwajar lelaki pejamat. Ini Aswatama kalau tadi nggak makan kerupuk udang nggak begini. Dia memang nggak boleh makan kerupuk udang, tambah jengkol. Popolin aja tuh pipinya, bengok pakai tai kebo. Wah, mundur, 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 mundur. Ya. Wah. Petik-petik gua bengok. Apa? Petik-petik gua bengok. Petik-petik buat berenung. Tak petik di pinggir kali. Petik di pinggir kali. Apa itu rengganak renggunuk? Apa itu rengganak renggunuk? Entah kita singkat. Entah kita singkat. Apa yang mau kita ngopi dah beda sih setua sama makan. Begitu disingkat ada apa yang mau uli? Ngopi dah. Mati sek. Ini ngapain sih dia? Ini yang namanya sebut. Emang Demen ini tukang ngacain ini. Kalau di YouTube dia tukang ngaling-ngaling kamera. Tahu ah. Kalau di gunung jadi gunung Komen katanya itu punuk siapa sih? Aceh orang Bujing Menteng. Ai. Nah, Ya. rasa Rama Wikudarona kalau Wikudarona mundur di hadapan Prabu Duryudana, malu Wikudarona sebab tadi janjinya sanggup. Enak. Paman mah gak mau balik dulu ah. Mau ke Madukara nemuin murid kesayangan Wikudarona. Angin Arjuna Satria Panengah Pandawa tewas. Satu Rama Sunda keadaan Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di Madukara sampai Nyi Wikudarona di hadapan Arjuna. Mana Arjuna? Saya mau ikut masuk Lurah mau ikut. Masuk Rama itu. Makasih, makasih. Pak RW Karami, apakah Bantu Rama dalam kasep duduk dulu Rama itu. Pilih ayah Pak RW Karami dari Jatisari Pak RW Karami Apa Thank you. Anu hajat ieu marenteng nu hajat teh pada direnteng nu hajat kapayunna tadinya nu hajat la ilaha nu hajat pada ibu hajat abadan Saling rasa bangga, rasa senangnya Arjuna kedatangan guru besar Ramawiku jauh dari Astina sampainya di hadapan Arjuna tentu ada yang dimaksud, ada yang dituju, kasih tahu keadaan Ramawiku sama guru. Anggir Arjuna Satria Penengah Pandawa, murid paling gagah, murid yang paling sakti, murid yang paling ganteng. Jauh dari Astina sampai Ramadhan depan Arjuna semua ada gangguan, ada halangan yang terlantang politis. Jadi Ramawiku diperintah pada raja buat melawan Sinder. Nanti halangin pada Gatot Kaca Satria Pringgadani. Nah, begitu keadaannya kasep. Jadi Ramawiku datang ke Tegal Karang Tumaritis ngelamar si Dawala buat anak raja. Siapa yang namanya suka maka kata kita jelek ya kata dia menjadi cakep yang demen. Padahal model saya coba tampang juga hancur. Kalau kata si Nedi udah gak ada bantrak-bantrakan. Jelek juga udah menjelek kutek. Nang namanya jelek kutek, dari jelek menuju ke kutek ongkosnya juga nggak cukup 200.000. Saking jelek-jeleknya si Udel. Habis orang cinta mau pergi mana? Daripada Dewi Sumini kuring sakit, akhirnya raja biar dia perempuan juga baginda ngamar lelaki. Malu memalu. Habis emang saking sayang sama anak, jangan sampai anaknya ngapa-ngapa. Diterima sama si Udel, dihalangin sama Gatot Kaca, dari sononya masih sirik meureun. Ya Gatot Kaca anehnya ilok anak raja kudu demen sama si Udet. Ilok itu yang makanan dari Bandung. Itu cilok. Ini kalau bahasa kita memasak. Masa iya itu teh artinya. Aswatama udah gergetan benar masih Gatot Kaca kalau nggak dilarang-larang sama ama makanya Gatot Kaca udah dikremes. Gatot Kaca darahnya dia udah disedot. Tahu apa anggir Aswatama dia bakal udah marah gunung dia ditendang leduk. Nah anak paman teh atuh. Anak paman mah keduman tembak pakai jaket di marah-marah. Tadi piring buat pecahan bebek. Emang ngambek itu deh. Besok juga kalau digorengin nasi dia mau marah. Marah dia. Si Tamat mah. Kalau nenek-nenek lagi ngelapin, Oh nenek-nenek lagi ngelapin piring loh. kakinya blok injek. Si bolong sih. Pasnya dia grosok. Udah. Jadi sekarang si Gatot Kaca dari Tegal Karang Tumaritis nggak kena diajari. Lah masa udahnya mau dilarang Gatot Kaca genengan. Kurang ajar benar si Gatot Kaca. Benar-benar nggak ada pandangannya. Nanti saya ngasih pelajaran pada si Gatot Kaca. Kata apa kalau pakai ilmu mah gampang. Segala sesuatu kalau pakai ilmu mah nggak kudu kedeger-deger. Lah, Paman teh. Paman teh atuh, paman menunda nasi kalau bulan mulut orang-orang mah tinggal 30 hari. Paman mah 60 hari nunda nasi. Belum niis, nggak mutih, nggak makan garam. Tuh. Makanya sama ilmu mah kudu yakin mah. Ini mah boro-boro sama ilmu. Sama mah sembayang ge nggak yakin bagaimana doa mau dikabulin. Orang lagi sembayang ge mikirin bini orang. Iya, begitu tuh pikirannya. Tuh. Mah, Makasih Pak. Makasih Pak. makasih Pak. Siapa man? Acep, Bapak Acep Darto. Bapak Acep Darto, alhamdulillah sehat terus Pak Acep. Teman-teman udah pada kagak. Biasanya di sini yang pada udah kagak ada. Kita doain yang udah pada kagak iman. Saudara kita, orang tua kita, tetangga kita, ya diampunin segala dosa-dosa. Diterima iman Islamnya, dilapangkan kuburnya. Al-Fatihah. Waladolin. Yang paling ujung. Biasanya membuat beger di sini mah orang. Enggak. Mau masalah nggak begir, jadi mah nggak minum es krim. Es krim mau kok. Lagi jajan. Saudaranya tuh abang Wahid. Jalan es krim mau kok. Pakai Kalau pagi-pagi tawarin es krim. Biarin modal si Gatot Kaca lagi nanti aja dia mah kalau udah ngambek omongan lain mah gak ada yang masuk. Nah, tangkap si Gatot Kaca, dia tangkap. Juragan. Mundurnya Kurawa dari Tegal Karang Tumaritis bukan ke negara asing, tapi mundurnya para Kurawa terutama Rambawiku Daruna menuju ke Madukara di hadapan Paman Dipati Arjuna. Ya rasa Gatot Kaca kalau memang Wiku Daruna udah ngadu pada Paman Dipati Arjuna, omongan yang lain udah gak masuk. Nah sekarang Rama Wiku bakal datang ini ke Tegal Karang Tumaritis. Jangan lagi satu ribuan musuh kalau bukan Paman Dipati Arjuna nggak bakal ditinggal mundur. Tapi karena Paman Dipati Arjuna maaf lewat. Berarti sampai di sini Gatot Kaca membela keadaan diri sampean. Jadi berhenti sampai di sini juragan. Ya. Oh, berhenti sampai di sini dibayar. Yang kalau kita tambahin waktunya mengurung bayarannya ditambahin juragan. Banjir menggak ada hitungan yang ngurung. Kalau emang lebih, Emang begitu kata yang punya rumah kayak kan mau ditambahin. ya emang ngomong aja tadi yang punya rumah. Terus, maaf, aku bakal mundur ini dari hadapan diri sampean. Kalau kata saya juragan Dipati Arjuna dilawan deh tuh juragan. Juragan otot kawat tulang besi, kulit tembaga. Lah masa tiba sama mamang kagak berani. Ah, kalah sama pulung, pulung sama mamang sampai karang dia nggak akur. Emang iya. Emang sama mamang bermusuh terus. Maaf Dewa, bukan takut, tapi ngargain Paman Dipati. Balik juragan, andel-andelan juragan, sekarang juragan balik sampai nyawa ya. Bayarnya balik. Balik. Juragan, jauh, sampai udah kesanggar samping. Emang tidurnya di sanggar samping. Juragan orang tahu perut ada janda. Rebutnya sama dalang ini. Orang ada si Erna kan. Emang ada Erna. Erna itu yang perabotannya rada nonton. Acaranya bisa disokel. Ya, jangan terusin. Dawala. Kalau bawain lagu mau ditinggal kita lo, biar nggak ada panjang. Lagian lo, Sekarang ngamin amplop di Nemon. aneh ada nemon. Lagian kita mah kalau yang lain kan aku mau kumpul aja di sini. Bawa aja. Dan kalau yang lain aku pergi pada semuanya. Lagian kita mau marah mau. Sampai Boeng ikut juga. Nah, iya. Lagian. Dan yang 200 yang belain yang cekai. Bagaimana pikirannya? Udah bohim. Bukan ini teh Arjuna, teh bohim kali. Dawala. Iya, saya tahu kali gua ajak musyawarah dia kena mah. Kalau di musyawarah dia nggak kena, gua ajak musyawarah, lagi gua mau berantem ya berantem. Nah, gua kalau berantem nih, apa yang gua khawatirin coba? Mobil nggak punya, motor kecabut, sama bini diusir. Ah, apa yang gua belain coba? Nah, mau melang apanya? Kali orang-orang jelek-jelek yang punya bini, apa dia kagak? Siapa yang nggak punya bini? Is. Ini Aceh. Nggak ada musiknya, jangan nanggap ya. Botol nongkrong itu. Mana Gatot Kaca barusan pisan balik no sama Pak Acep Darto. Sama Pak Yanto. Diri sampean dilamar jadi Gatot Kaca nyenglara. Emang udah jodohnya si Udel pada Dewi Sumining Kurik. Kudu sirik si Gatot Kaca, maafin sama juragan. Bukannya juragan Gatot Kaca yang jadi penghalang, tapi saya emang benar-benar gak mau. Lama perempuan cakep kudu kagak mau, apa dia mau milih yang jelek lah. Kalau lu resep ya omah ora. Dia mau udah ada bejidornya Bapak Sabi. Lewat. Sekarang nggak ucun, nggak ucun. Dawa. Yang pilih aja baru Mas Sabi. Jadi diri sampean teh nggak mau, maaf juragan nggak seimbang antara saya dengan Dewi Sumining Kuring Permaisuri atau anak Raja Astina. Tapi kalau emang jodoh madawala, biar menurut diri sampean gak masuk di akal juga pasti diri sampean bakal jadi. Ini masalahnya kuasa nih, bingung atur nih juragan. Saya pun jadi emang Dewi Sumining Kuring coba. Bagaimana? Apa kata dunia? Jadi maksud diri sampean mau dibawa ke negara Astina. Maaf juragan, bukan berarti saya nolak Dewi Sumining Kuring. Pikiran saya kalau apa kejadian saya dibawa ke negara Astina, kalau disuruh kawin, kalau leher saya diputusin, kalau saya dikejar mati, soal mati tanggung jawab Arjuna. Yang penting mah diri sampean mau aja dulu kebawa ke negara Astina. Enggak ah. Mau atau syukur. Enggak mau diri sampean mau dipaksa pada diri aku. Kalau emang juragan mau maksa, maafin saya nih. Kalau akhirnya saya ngelawan sama juragan, berani diri sampean sama Arjuna ora wani dening apa? Sira lanang kula lanang. Sira mangan nasi aku mangan nasi. Bangsa. Lawan diri sampean pada diri aku coba-coba. Kurang ajar. Tibang si Udel pakai mengledek pada diri aku. Aku punya pusaka roda dari rasa yang bisa diperintah. Sebelum dawala kena pusaka diri aku nggak bakal nyerah. Dawala tahan, aku punya keris ada panah nggak dari rasa. Kekuatan pusaka panah roda Dalirasa. Larinya si Dawala bisa dikejar, langsung kena pada pusaka panah roda. Benar-benar tega Arjuna. Padahal jangan lagi Semar Udel sama Arjuna dari kecil sampai gede, dari bodoh sampai pinter, kadang Arjuna Udel yang ini. Susahnya Arjuna Udel yang ngikut-ngikutin. Apa keluarga Semar dibayar? Sama sekali nggak dibayar. Itu teh saking apa? Saking pengabdian, saking sayangnya Panakawan sama Pandawa 5. Aduh. Man, kenal Man. Aku Sang Hyang Tunggal, bapaknya Semar. Bukan dari Tegal. Kalau bukan aku yang nolong, bukan aku yang ngebela, siapa lagi coba Man? Hah? Biar mau ditahan supaya keadaan Udel jatuh di hadapan ini. Nah, kasihan si Udel. Lain mau dicabut. Sang Yang Tunggal mewatak, dia punya ilmu ramal, dia punya pengebisa. Inanda kumapadap dia kumatak kaji. Dawala diusap pada Sang Yang Tunggal, ngelelere membangun Dawala. Orang TA, orang sakit ditawai. Siapa ini? Aku Sang Hyang Tunggal. Usut kong. Untung ada si singkong. Cuma kalau nggak ada si singkong. Untung ada. ada engkong. Untung ada engkong, coba kalau nggak ada engkong. Jangan ditalen sisi kong. Si Duduk, duduk, duduk. Cuk, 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 cuk. Kong, cukong. Beliin saya motor, kong. Coba. Itu baru ketemu sama engkong udah nge-BK. Kegusurannya udah lama. Baru dia kenal dari sampean. Orang-orang lancang bawa motor saya mau jalan. Asal saya nyampe, mana ada tenang, saya berani nyumbang orang tinggal. Udah. Untung tak dapat diraih, malang tak dapat ditolak. Masing-masing juga ada guratannya, masing-masing juga ada takdir. Bang rada nyanyi dulu bang, asa kakinya geser mau gitu. Mestinya Udel teh bersyukur sebab apa? Udel masih dikasih kesempatan padanya Maha Kuasa, masih bisa hidup, masih bisa melihat alam dunia ini, masih bisa menikmati alam dunia ini. Apa yang saya nikmatin, saya mau miskin. Saya mau belangsak terus, apa engkau? Belangsak juga yang penting asal sehat. Coba Udel, Udel mau dikasih banyak dunia, Udel mau dikasih banyak duit, teman maunya, cuman kagak dikasih sehat. Naik ke tempat tidur. Mata nggak melihat, jalan nggak bisa, tapi duit banyak. Mau bunga berarti sehat, nikmatnya tak ternilai harganya, nggak bisa dibeli pakai duit. Beli mahal. Nggak bisa jadi jamin. Harta bukan segala-galanya. Iya bener kok. Terima kasih atuh kong, terima kasih. Cuman saya mah sakit hati banget sama juragan Dipati Arjuna, mentang-mentang saya miskin, orang Astina kaya, jadi bukan saya yang dibelain, jadi orang Astina yang dibelain. Udah gitu saya dipada juragan Dipati Arjuna. Udah jadi geli banget. Cucu begini, engkong juga jadi ngenes, jadi ngenes. Paling engkong mengentit. Ngenes. Kali biasanya ngen. Ngantuk. Kalau emang sampean sakit hati sama Arjuna, boleh balas Arjuna. Boleh, boleh. Saya mau supaya Arjuna sakit hati sama saya, bininya saya mau ambil, boleh. Dua-duanya saya jadiin bini, atuh aja atuh. Bon boro-boro dua, pan atuh ge bosen diusir. Ya, terima kasih. Emang ada yang diusir sama bini? Ada. Dikasih kesaktian, dikasih kegagahan diri sampean. Ngomong-ngomong emang benar saya mau dijadiin mantunya Raja Astina? Bohong. Itu katanya Udel dibawa ke negara Astina bukan mau dikawinin sama anak raja, tapi Udel teh mau dibuat tumbal. Jangan emak ya Allah. Benar nih Bu. Masya Allah. Busuk ilok saya mau dijadiin tumbal. Kong. Itu dia. Kalau gitu saya mau bakal datang ke negara Astina. Dewi Semining kuring saya mau jadiin bini saya kongpol. Boleh. Bang jangan pakai bola. Kerajaan Astina saya mau ambil, saya jadi raja di negara Astina. Boleh. Boleh. Leh. Jauh banget jaraknya bola. Jauh anak kedua. Boleh. Kira-kira saya menang lawan prajurit negara Astina. Mudah-mudahan. Yang penting mau Udel percaya, yang penting mau Udel yakin. Negara Astina bisa diambil sama Udel. Nah, jadi raja bukan. Negara Astina. Karena habis jadi raja di negara Astina, gua balas sama juragan Dipati Arjuna. Bininya gua ambil, negaranya gua rebut. Terberantem saya murunin sama Pendawa Lima, sama juragan Bratasena, juragan Antarja, juragan Jakatawan. Ya pasti yang namanya negaranya diambil, saudaranya disakitin. Busuk rame ini. Belum berhenti jam 2. Makin pagi makin berantem, makin pagi makin rame. Mual berhenti jam 2 ini. Paling lagi jam 5 ini wayang baru berhenti. Ini lagi kita baru main di sini, Bang. Boleh. Emang mas apa sih? Makanya kita membagi orang-orang anggap dangdut, ya kita mau wayang aja. Dangdut begini aja udah berhenti. Wayang mau belum. Itu ada pajak dangdut di belakang. Tahu tuh digebok pajak dangdut tuh. Emang kok? No, itu tukang gendang, tukang gendang dangdut ini kamu lagi pere aja. Ikut wayang. Emang kok? Ih, sorry. Tahu lu dia. Masing-masing lagi usaha kita. Gua tatak lu. Waduh, pajak dangdut yang marah-marah gitu. Dangdut dia itu. Ya. Supaya Udel kenal sama Pendawa, Udel kenal sama orang Astina nggak kenal sama Udel, Udel mau dijadiin satria. Jadi apa kok? Dijadiin satria. Satria Madang Arab. Brahma Kumbara bukan. Coba datang kemarin. Jadi Ultraman kan. Allah. Dawala jak ngelek balik warna tapia Cakep sih ini kok. Coba ngaca. Saya mau cakep begini, mau bini saya mau tiga. Saya mau pengen punya bini tiga kok. Satu dia belum. Tapi rencana boleh kok. Cita-cita mau boleh. Cita-cita memboleh. Bukan cuma rupa, tapi suara juga kudu berubah. Iya. Coba mangap. Terus coba mangap. Telan. Telan. Usut pagi-pagi nelen udah aki-aki. Malah kental bener. Ya, pengen bagus suara tuh. Ya sini lu Ya orang emang pengen usaha sinden gitu kalau suara jangan sampai serak telan aja udah aki-aki. Sehari 3 kali ini nggak apa-apa. Suruh ngolom ya, suruh ngolom. Apa mas? Suruh ngolom dia. Sama lemes. Kejam banget. Di mana-mana dendam terus. Coba mau. Ya. Ya. Lama nggak ngolok-ngolok. Lagi. Ya. Terus panjang. Ya. Suling bambu. Ya. Suling bambu. Toto titit. Repnya tuh rep. Lah baru bisa potong. Emang ada? Lah biasanya ya suling bambu titik toto. Toto titit. Apa? Apaan sih? Oh, ini nonton. Mana ngumpet? Nama juga mau diganti. Iya bagus, sekarang nama saya bukan Udel Meruntong, saya Bapak RK Karmin. Ganti bagus. Ya, anu ayam mah nggak pantes. Pak Acep Darto, bukan. Kagak ada ganti bisa. Ajak tukang saron mau uruk. Oh. Dikasih nama Bang Bang Jakarta. Bang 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 Bang, bang, bang. Bang Bang, bang, bang. Bang. Tembak angetin Bang. Bang Bang muda. Cakap diri sampean mau ngalalana. Lalu tiga kekuatan, tiga kesaktian dikasih pada diri dia. Kesaktian ilmu, kesaktian kepintaran, kesaktian tata krama. Ya terima kasih. Ya doain saya bakal datang ke negara Astina Purwa yang didoa Surga Cakra selamat jalan ya. Ya ntar mah kalau emang benar-benar bagus ilmu eyang, majur ilmu eyang, eyang saya beliin martabak. Coba. Apa? Eyang suka ke martabak. Mau? Martabak apa yang eyang suka? Telur. Telur ayam apa telur bebek? Tanya begitu. Ya bagus cuma telur ayam. Ayam kampung apa ayam negeri? Ayam negeri boleh. Negeri Indonesia apa Belanda? Coba itu. Ya kalau kagak ditinggal habis habis. Ya udah kasih aja telur kentut. Marah ya sama tiap dia begitu. Wadah, Wastina, Wastina, aku jaga kamu yang bakal nutup. Nyawanya si Nora anaknya orang Semarang ada. Aku Kena ketuncar hidup irahama kecepatan ayeuna katuran irahama Yeah. Laksana asil ngebawa si Dawala, asil tangkap si Dawala. Kakang Sinuhun Prabu kakang. Dawala udah gugur ketangkep, bukan pakai tangan, bukan pakai tenaga, tapi pakai pusaka Arjuna yang bernama Roda Gali Rasa. Sekarang Dawala lagi dicari kemana jatuhnya supaya mayatnya bisa dibawa ke negara Astina. Kakak yang jelas Dawala udah gugur di tangan Arjuna. Kita jangan rasa khawatir. Dawala udah mampus, Dawala udah modal. Wadah, wong Astina. Gua coba itu. Aduh, Ada apa ini? aduh, aduh. Ada suara awan melengkung. Spirit. Iya, ada suara. Dia melengkung aja. Wong Astina. Ini serigala apa-apa. Mana? Jangan lari. Kurawa aku yang balas balas pati atas ukurnya si Dawala. Siapa sampean kaulah Bambang Jakatrew? Mau apa datang ini ke negara Astina? Ada si Dawala hidup, Dawala Astina nggak bakal dihancurin. Tapi kukurnya si Dawala, negara Astina bakal dihancurkan pada diri kau si bangsat yang kurang ajar. Tapi jangan sampai jadi pengacau di negara Astina. Ayo pokoknya. Salah ada lagi. Sobat. Sebentar manjur. Manjur lah. Mulai sekarang aku yang bakal jadi raja ini di negara Astina. Ya, siapapun yang menjadi raja, aku akan menjadi pengabdi bakal ngebela keadaan diri saya esok. Yang penting asal dikasih waras, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi. Ya. Terima kasih, ya, terima kasih, ya, terima kasih. Ibu nyarap nasi goreng apa tembak? Ya jangan repot-repot. Nanti dibawain jengkol juga mau diangkat. Bener enak kalau menangan. Menangan mah apa gue udah enak gue. Nyarap udah nyari nyari. Nawarin. Jengkol ada yang nawarin. Coba aku minta Raja Astina jangan lari kemana-mana, datang di hadapan ini. Raja udah kayak ciku-ciku. Iya, bisa kayak begitu. Nerima ini teh Raja Astina aku yang jadi raja. Ampun jagat relu. Gimana kalau Dewi Sundini Kuring dijadiin istri? Iya siap. Yang penting aku jangan diganggu pada diri sampai masa sama mertua aku udah ganggu. Mertua kan orang tua kita. Terima kasih atau mantu, yang penting masalah dikasih waras. Waras dari dana. Mantu rokoknya apa? Ya, kalau ada yang 2, 3, 4 beli. Raja sih. Bukannya bagi. Kalau kita disuruh beli. Aku jadi raja ini di negara Astina. Tinggal Arjuna. Hai, bangsa. Kurang ajar. Jadi sampai menjadi pelaku di negara Astina. Aku kuasa bakal tambah jadi sampai lemas. Baru balik udah marah-marah. Ada persoalan apa urut di mana-mana toto marah-marah di sini. Tuh buat dikasih waras, yang penting ada syarat. Apa syaratnya? Tangkap Dona. Mau nggak? Jangan itu atuh. Nangkep apa kek? Memang yang jadi penjahat Dona. Iya demi dah. Yang penting masalah waras bawa kemari ke Dona. Iya baik siap. 86. Asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu. Wah. Terima kasih Satria. Kembali angkat tidak. Ya apa aja lah. Di mana yang masih ada. Anaknya langsung kena. Anaknya mah gampang. Iya, dia. Sama apa bapak ditangkap ya? Ya. Udah. Ampun. Ampun. Ya, kalau bisa ngomong udah. Diri sampean yang menjadi pengacau selama ini. Tadinya mau sadar, kalau sadar sih berhenti. Bongkar Ini juga tinggal gawe apa mana bensin mah, Iya, dia mah tuh. mana nganggur. Mending gablok motor. Mana motor baru turun. Mana puyuh? Oh kredit motor? Iya. Tadinya full ngisi 27. 7.000 karena apa ini? Atau motor jangan pin, cek kredit mah cetol. Itu mah cuan. Masih ada keluarannya. Kredit legenda. Rayu. Iya tuh. Dewi seneng kuring supaya jadi istri aku beres. Kayak gitu kayak. Celeng udah. Giring, Riku Darona. Jangan sampai kabur ini dari negara sini. Siap, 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 siap. Pun pisang ditabrak. Panggung dangdut ditabrak sama dia. Jangan ditebak. Iya. Tembok diterajang. Apaan itu Nedi? Pertanyaan orang sama Irama. Jangan ditebak. Jangan ditebak. Punya orang. Punya orang. Lah iya lah. Mantap mobil. Baik, tinggal balas dendam aku pada Arjuna. Arjuna paling minta bantuan nyerah para Pandawa ke kayangan. Kayangan juga mau direbut. Dewa bakal dihancurin. Aku jadi raja di Astina, jadi raja di Pandawa, jadi raja di kayangan. Atas punya bini tiga jadi raja. Cukup. Udah pinter. Ini mah panjang bini tiga. Sama ya. Akan apa? Ayo. Arjuna. Siapa sampai aku Jaka Tereu? Jaka Tereu. Mau apa datang di hadapan Arjuna? Mau apa kalau bukan mau matiin Arjuna? Ngomong mah gampang, tapi pelaksanaannya yang sulit. Yang lain mah susah. Aku mas pemuda jago puligo sakti politik manjur bulijur pinter puliter. Iya, sentil bulitil. Sentil mah jangan. Jangan, jangan. Kurang aja diri sampean bakal ditangkap pada coba-coba. Ayo. Ayo pukul. Bagaimana mukulnya lemes. Lemas mapan boro-boro sifatnya dibuat mukul. Enggak dibuat mukul kan emang lemas. Gimana tuh? Ayo. Lemes. Lemes mah udah nggak kuat. Dikasih waras pada diri aku. Masih ada. Yang penting menangkap Petara Kresna. Siap diri kau asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Tangkap, mangga tuh permisi. Saya takut bener. Kalau yang sakti mah nggak kudu berantem. Jaya dah. Tinggal nyuruh tuh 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 tuh. Dia anak buah Bung Samsudin kali ya. Lu antarin ke sana no. Anterin ke sono. Matiin, udah mati. Tinggal Betara Kresna, Dharma Kusuma, Bratasena. Aku pengen tahu berantem sama Bratasena. Iya, pengen tahu dah. Kenapa bangga diri? Wadah, kalian apa ini? Ada apa ini? Ini Betara Kresna. Siapa ini? Aku Jaka Tereu. Maafin Betara Kresna, Betara Kresna enggak salah. Bagaimana Betara Kresna nggak salah? Salahnya Arjuna, Kresna juga salah. Sebab apa? Sebab Betara Kresna teh penasehat. Salahnya Pandawa, salah juga Batara Kresna. Jadi maksud diri sampean sebelum yang lain dibunuh, Batara Kresna dulunya bakal dibunuh pada dirinya. Hah? Mau tahu kesaktian Batara Kresna? Tentang tuan rumah ngasih rokok mulu. Apa? Udah. Ini menjadi gembet kemana aja? Iya. Juragan Dipati Arjuna bukan salah tapi kesalahan. Sebab apa? Sebab Juragan Dipati Arjuna nggak tahu. Yang kedua, Juragan Dipati Arjuna karena ngedenger omongan gurunya, guru kudu digugu, kudu ditiru, dianggap orang tua pada Arjuna, disuruh ngalor-ngalor, disuruh ngidul-ngidul, disuruh ngetan-ngetan, disuruh keluar-keluar. Oh, Semar mau ngebelain? Hah? Semar mau ngelawan? Jangan lagi satu Semar, 10 Semar gak bakal tinggal mundur pada dirinya. Keluarkan seluruh ilmu penemu, jangan lagi Semar tidak keluarin ludah perwilat. Lebih daripada ludah boleh. Yang lain mungkin takut. Ayo, keluarkan seluruh ilmu penemu aci penganti jampe pemakai. Keadaan Kelurahan Semar Badranaya. Mau tahu di mana kesaktian diri sampean? Apa engkong gue ngebelain goblok? Ini bapak. Bagus jelek juga yang namanya orang tua mah kudu dihormati dah. Songong. Nggak boleh dikasih kemajuan, nggak boleh dikasih kesaktian. Cucu doraka. Iya. Ya, sudah yang pojong. Belum ya apa-apa, tetap buka lagi baik. Milik mah kalau emang segayung pucung bakal paribasa boro-boro sifatnya nyendok air tibang di ember atau nyendok air di laut gak dapetnya segayung pucung. Ah, maafin saya Pak. Nggak apa-apa. Nah, udah. Yang udah ya udah, juragan. Juragan Betara Kresna maafin. Ya, namanya udah memang pendidikan yang nggak ada. Juragan Dipati Arjuna, saya juga terima salah Kakang Semar. Ya, rupanya waktu menunjukkan pukul 4:30. Cerita sampai di sini ya, daripada keburu aja. Kita doain Bapak Kumis besok biar lancar, biar berkah, biar cerah cuacanya juga. Amin, amin. Ih, pengen banget ngabu di Cikeas baru hampir 3 tahun, 4 tahun baru ini ya Mas. Baru ada lagi, makanya tadi teduh-teduh dikit. Uang mah datengnya belakang. Kenapa tuh emang? Tasbih jadi bejakin apa pada kuat pada biye. Supaya jangan hujan. Supaya jangan turun. Besok juga jangan turun. Besok. Berkah selamat, Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemula. Asal wetan pulang wetan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Bang politik Sinebaran Sari-Sari, tutup lawang Sigotakan. Kami akhirnya cukup sampai di sini, insya Allah di lain waktu jumpa lagi. Wassalamualaikum.